Shalom. Horasma dihita saluhutna, adorang so masuk hita tu parpungatan nabadiaon, asa martang yang nahoho mahita di nganat tabi. Amin. Masuk mahita tu parpungwata, marede mahita sian bukwede mo nomor 125 ayat naparjolo dohot napaduahon. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, natumo palangit dohot tanaon, amen. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sudehamu, ale akan naholong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu, ale akan namarsak roha mida ibana nasai laon. Las do rohaku di akan namadok tuau, beta hita manopot bagas ni Jahoba, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu, padomuhon jolma dohot debata. Hupuji hami goarmi, jala hudok hami mauliate tuho, alani saluhut nabinahenmi, patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami, marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong natinaonmu, dohot hamamatem. Asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporseon nasitong. Jala asa maroha haholongan hami, huhut madok mauliate tuho. Asa hoolo hami mangihuton ho, rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, dihoma tama puji-pujian di tonga-tongani saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion, rodi saleling ni lelengna. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 74 ayat naparjolo. Silent
Tatangihon ma patik ni dibata di minggu sadarion, iman atar surat di patik parjolo, sahat tu patik pasapuluhon, songonon ma didok patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodina di bagasan aek na di Torunitano, yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonan ni goarni debata, yang gosoture dalanna, ay ona huhumna dosogot akan namarsi neang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onom arima ulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari, manang anak pupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe namangai bati hutam. Aidina onom ari do ditoppa debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papitohoni, dibaheni do ubahen na dipasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam dio. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makhatidakkon hatana sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringot tu patik nasapului oddo. Audo Jahoba debatam ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosani ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinoparni akan naso goroha diau, alai asido rohaku diakan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalosi patiki. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tauduti mamuse marede hita sian buku ede nomor 170 ayat na parjolo dohot paupaton. Anada
Tato poti madosata tua dopani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu naso hatu dosan. Para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akadalanmu. Macai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Sai unang pa ingot-ingot akadosani haposon nami. Dohot pangalosion nami. Sai ingot mahami hobar tu asini roham. Dohot denggan ni basam, alani guarmu. Ale Tuhan Yesus, marparmuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabege ma baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Humopop hita, gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita, marhite hitae ibana. Hasangapon ma di debata na digitjang. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 540 tolu ayat naparjolo. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion, iman atar surat di Lukas bidu 15 ayatna parjolo sahat tu ayatna papituhon. Tajahama marsikat sorin, dungi di pasol hot torop akasi jalobeo dot si pardosa dirina tu ibana, laho tumangihon hatana. Jadi marmungut-mungut maaka parise doho si boto surat, ia hatana sida, dijakon odo aka pardosa, pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe dihatahon ibana ma upamaon tunasida. Ise hamu sahalak parbiru-biru 100, anggota tempar sadasiani, nasot tuminggalhon nasiapul siai di ladang. Laho mangalului naso taridai imaju pangsa. Ia dung dapotsa dia pehon matua barana
sian lasni rohana. Jadi dung sahat ibana pijabuna, di papumu ma ale-alena, dohot hombar hunduna, di dogma tunasida, marlasni roha mahamu rap dohot ahu, ala cupang au biru-biruku naung magoi. Hudokma Tuhamu, sumantusido gumodang lasni roha di madua gijang, mida si pardosa sahalak, na olo paubahon rohana, asa mida sia pulu sia partigor, na sopola paubahon rohana sida, ima sahatna, martuado akan natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 355 ayat na parjolo dohot na paupaton. Tahatidakkon maha porseotai, songon nahina tidakkon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rapma hitamadok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso tahatudosan, natumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian siato di parbadia, adorang soha bubuhon, ido tuhata, natumau nabernit di panghuhuman ni Silatus,
Nama te terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu sisiamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manghuhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditod di perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tain namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amen. Tatangihon ma tikting di huriata. Shalom madihita saluhna, damang dainang hahaangginang pinaribot nani haholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus, tabegema tikting namasa dohok na naik si pamasaon ni huriata di minggutta sadarion, ima di minggu tanggal 27 Maret 2022. Sude parhalado HKBP Batam pasahatom maulate tuhamu akka amanami inanami dohot haanggi pinaribot na romar minggu di bagasan sadarion lumobi ma tuhamu dongan saha porseaon na ondo pe parjolo sahali romar minggu tuhuriaon na parjolo goarni minggutta di minggutta sadarion ima minggu letare na marlapatan marlas niroha mahamu topik ni minggutta marlas niroha di bagasan Tuhani na paduahon dana na sorang na parjolo na di hari Sabtu tanggal 10 sia Maret 2022 di basa-basa Tuhatta dosa dadak danak boru di keluarga Bapak Manatar Budi na 70 inatai Mary Susanti Boruhu Tagalung, alamat perumahan Rose Point Blok A nomor 12A Wik Batam Kota, sehat dodak danaki nang natorasna na paduahon na di hari Selasa tanggal 22 Maret 2022 di basa-basa Tuhatta dosa dadak danak boru di keluarga Bapak Anderson Ade Christian Manik inatai Priskawati Simanjunta, alamat Kapling Sarmen Blok B nomor 20 Alu Wik Bengkong sekitar, sehat dodak danaki nang natorasna na patuluhon ruas na tamba mulai minggu ta sadarion gabe ruas ni huriat tau masada keluarga ama Jiman Damanik inatai Rinawati Malalu sahala yanakon nasida Stephen Rianto Damanik, alamat Kapling Bestari Kapung Nias Bolok F nomor 5 ruas pos parmingguan Kapling Taman Baloi Punggur ro pindasian GKPS Bangun Resort Bahapal Raya Distrik 2 na paupaton ruas na pindah na parjolo mulai minggu tasadarion pindah huria sia kuriaton keluarga amata Sintua Henrayos Timron Lumban Tobing inatai Wan Borusinaga, alamat perumahan Marina Garden Blok J nomor 10 Pitu Tanjung Uncang Batam. Pindah tu huria HKBP Tanjung Uncang Resort Mahanaim Batam. Na paduahon
mulai mingguta sodarion pindah huria siak kuriat tahun keluarga amata lampatar simatupang inatai Hamida Veronica Borusi Payung doho sahala yanakon nasida alamat asrama polisi Baloi Bolok C nomor 10 Batam Wik Baloi Dipam pindah tu huria HKBP Lubuk Pakam Resort Lubuk Pakam Distrik 20 Sia dari Serdang. Napatuluhon mulai mingguta sadarion pindah huriat sian huriaton keluarga amata mamangkok sianipar inatai Asnawati Boru Marbun dohot opat halak yanak kon nasida alamat perumahan Citra Laguna nomor B2A 01 Kelurahan Tembesi Kecamatan Sagulung pindah tuhuria HKBP Tembesi Transbarerang Resort Batu Haji Lama napalimahon parmingguan di Kapling Taman Baloi Punggur mulai minggu saderion dibuka huriat tamamuse permingguan di pos permingguan Kapling Taman Baloi nani uluhon yamang pendeta resort amang pendeta Belman Hutaya Hayan MD dohot amang sintua G Panjaitan masuk pukul 10 WIB na paonopon parmingguan di pos Muka Kuning Batamindo mulai minggu tanggal 10 April 2022 dibuka huriat tamamuse patupa parmingguan di pos Muka Kuning Batamindo masuk mulai pukul 10 sadawib pinangidoma tusude ruasna di pos Muka Kuning dohot wik perserahan Muka Kuning asareta romar minggu nani hobasan ni huriat taha KBP Batam napapituhon ruas nagok mulai minggu ta sadarion gabe ruas nagok ma keluarga Bapak Peranda Situmorang Ibu Sinta Teresia Nababan Rap dohot tulu halak yanak kon nasida Rai Patre Pio Situmorang Nadipa Cynthia Angelina Situmorang Mikael Rapata Situmorang alamat Jalan Nangka nomor 62 Wik Nagoya Dungjolo gabe ruas pargur nasida saleleng 2 tahun nasida Rosian Huria Katolik napawaluhon papungon pele tujolo minggu naro tanggal 3 April 2022 papungoh pele tujolo dohita marhite amplot laho manggohi anggaran resok Batam tauka marohata napasiahon perubahan tiki parmingguan mulai minggu naro tanggal 3 April 2022 opat hali parmingguan mahuriata ima pukul 7 pukul sia pukul 11 pukul 10 WIB dan adong bepa bagian WIB tu parmingguan jalanunga boy punguan markor di acara minggu alai tong dope pakai masker napa 10-hon namonding na di hari Senin tanggal 21 Maret 2022 nunga jumolo monding ima amata tulus sakap lumban turuan tutup umur 40 tahun alamat Balai Kolam Wik Balai Kolam sektor Sada meninggal hon inata Kristina Boru Pardede dohot opat halak yanak kon nasida penguburan di Bona Pasogit Bahal Batu di Paborhat Huria Siam Batam hari Selasa tanggal 22 Maret 2022 tatangnya koma
asa tumibu tarapul keluargai. Napa 10 sadahon, napa sahaton sumbangan bunga altar di minggu sadarion, imasian ibu-ibu wik Batam Center, mauliatema dinasida. Napa 12 hon, ruas namar sahid, naparjolo, naposo Alfredo Sitepanus Panjaitan, Balawi Center, dirawat di Jabu. Napaduahon, Inang Nyonya Sirai Borudorok Saribu, Wik Balai Kolam Sektor Sada dirawat di Jabu. Napatuluhon, Inang Nyonya Nenggolan Boru Butar-Butar Balai Kolam Sektor Sada dirawat di Jabu. Napapaton Amang Hasi Manung Kalit Bengkong Indah dirawat di Jabu. Napa 5 Inang Nyonya Hutapea Boru Lumbang Gaul Balai Kolam Sektor Sada dirawat di Jabu. Napa onopon Amang Liston Sihombing Perserahan Muka Kuning dirawat di Rumah Sakit Royal Prima Medan. Ulang tahun Pangula Nagoktik Kidohot Sude Parhalado Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan Turuas Nihuriata Mamuka tanggal 27 Maret sampai dengan tanggal 2 April 2022 di Lehot Tuhan Ma Ganjang Nyumur Songoni Nang Hahi Pason. Tikting Parhepengon Nihurata saldo akhir tanggal 26 Maret 2022. Huria Godangna 724.287.267 rupiah. Pembangunan 50.570.461 rupiah. Tu pusat 21.730.075 rupiah. Saldo akhir pertanggal 26 Maret 2022 godangna 803.603.803 rupiah. Songonima jolo titing nihuriata di bagasan na samenggon tuhat tama nama masu-masu hita salukna mauliate ma. Dina maredde hita sian bukuede nomor 450 ayat naparjolo dohot udutna tapasahat ma peliatta pelian sadaa dohot sadabe.
dia as rohaki olong Jesus di totong dia. Damai ni debatana sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti hati-hati dok pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Di hamu amanami dot inanami sudihita napungu di bagas joron soninang di hamu amanami nanami naposo bulung pe nama dohoti secara live streaming utabi hami mahita saluhut na selamat hari Minggu ma dihita sasudi. Moliate mamang do inang tajahama hata nitu hatta ima jamita di minggu tasadarion minggu letare ima natar surat di buku Psalmen bidu 32 mamuka maisian ayat ualu sahat tu ayat 10 sada songonoma didok disi hupar rohai jala hupudai peho taringu tudalan sidalanammu huiring-iring peho dohot pamereng ni mataku unang tung songon hodahamu manang songon halode nasomar roha dangulo dumonok tuho da pinatuduk ni kokang tung nalando parniahapan ni parjahat alai manangise namarhaposan tu jahuba haliakonon na tusi asi ni roha marlas ni roha mahamumi da jahuba jala marulupolo mahamu ali akka partigor jala maredde masudehamu akka parsihohot marroha ido sahat ni turpuki laos di pataru ruhita di tomu-tomu tu sada topik ni mingguta imam marlas ni roha di bagasan Tuhani saulak nari marlas ni roha di bagasan Tuhani amang doh inang dihita saluhutna las ni roha ima sada natahasi holi tohodui akamang do akainang las bedo rohatan waing las bedo tauji majo tabuka majo masker tay satok kina sahubereng josianon tohodui tamar las ni roha ay pitor tarida dui tabereng majo kana lebung tay akamang do akainang ibereng be majo kadongan na tohodo marlas ni roha ibana ibereng majo aidak ina ata bina saya turus sita mar masker dang pola tarida be namurhing do marang dang tarida be kan ngau bereng sanon ni hala amang si marbutong sonni sude do HP marlas ni roha na di son dang pola tarida te son na milela hamu ate patudu honate iya marlas ni roha ay olo do hita jojo tadok ikon las rohaku ikon go las rohaku HP lupa hita saya lalap hita rupani lahu mamikiri sudah akan borat akan pojot gudang si pikiran nih ujungna lupa hita pataridahon nata adui lupa hita lahu mangyahi narikot di hita ima lasni rohai HP nakin naing gok lasni rohai di tongata-tongata molo didok marlasni roha bersukacita to rejoice be glad ninna songoni marlapatan mai ada perasaan yang senang
ada perasaan yang tentram. Nah untuk itu tetapi sering diartikan bersukacita, berbahagia itu bila kehidupan ini tercukupkan. Diartikan kebahagiaan itu apabila segala kewujudan ini, segala keinginan itu terwujudkan. Jupang, sahat, sudah berhasil di tonga-tonga ni parangulota. Ido na jojo talapati, ido kana kainangate molo dapot balas maruha. Molo sahat tulus persikolannya kada danak balas maruha. Jolo dapot pe asa tubuh las ni rohai. Alani gabe ulo do tadok las ni rohai dan harung dihita ale tu halak do. Las rohabah tua naiho ini nasamoni. Tu halak do didok namar las ni roha. Tu ibana daw. Heado songoni rumah sadaina didok matudunganna ida luar biasa dora las ni roha mate ina. Ay boha ay baga-baga puang nilai ni akaya na komi. Harua sa sekolah doho geleng na. Bersedia di botoho eda ina sian anak kokku ina. Bah luar biasa doho ba ina. Anggwao do surpung do. Molo na isabuan bereman sehola namar meami do. Anggu nilai na hasur rubah ina. Juga muse seholan na badal ina. Sesudah seholan na dong ngalus ni anak konai. Ada kinata di zaman ni sekolah online na saya lau ni. Mau lihat memang nungadong sekolah tatap muka. Yakin au gudang do kanatoras na suntuk. Mengedupi persikolah ni ya nakonna. Ada kinata. Belajar online, belajar daring, adong hata Inggris, ada karupina boto-boto be, haru mar bahasa Indonesia sifata mar pasir-pasir rupe, kan itu, adong persajaran namaul disukun, ya nakon atau makna apa ini makna apa itu aja aku nggak tahu ini kan, HP na menutupi ibana do, kan, maul do. Ujung na ba songoni ma dapat menilai na songoni disukun anak na musay bahasa sono namang nilai mon ido ikan nilai ikan ngay bagi dua satu ngay ho satu ngay yawin na ala toru nilai na tong gudang do maul natarupi di bagasan partikenon naturas pela ho pasikolau ni nakon. Olo do hita madok las ni rohedang adong didirita le didongan. Mertua teo pungnisi burjui. Gudang yang nakonna jali pangarat toas sudi raga nu bulan manongos do raya tehina. Tua neho teo pung burjui na alero pung burjui saya diapo sa tetena. Aw mapa boto-boto isudi ina. Saya taruh do halak na marlas ni roha lupa hita tu diritai sendiri. Sering sekali sukacita dan kebahagiaan itu diartikan kepada sesuatu materi yang dapat di dalam kehidupan ini. Hanya sebatas itu. Songo sarita nilawaki. Ya hutoton doh di sarita hodongan. Adong mainin na sada ama liling mula tujabu. HP nung asay di pay-may natay di jabu. Dang ramula say di bereng job buti bah dapot pukul 11 dang ramulak.
Tongabor ngima amatay pe mula nga tarotohon nga mabir so tung doi pilo si banadung saha di Jabu. Itu tu majabon Paula so dibege saya tu hito rusongoni buti Jabon adi luari maho yelu si masongoni. Ay so hadi ngotto mulak. Songon nalungun pakilalan niya matay di dok naso di botoho naloman di penhepengod daw tu Jabu ina bah ai idu apa pitor dibuka piton humalaput babuat tong sianakin pa ina kan bahu ulo pamapari diamu pitorin na muse. Itulah yang mencoba mengubah sukacita itu hanya kepada bentuk daripada materi, harta, kekayaan dan uang itu. Tikos mai amang do inang saluhu nai pasu-pasu ni debatana di pasaha di tonga-tonga ni parngulunon natuk makmain las rohatai yang bisa menambah sukacita kita di dalam kehidupan ini. Tetapi ternyata itu semua bukan segala-galanya. Itu semua bukan di atas daripada segala-galanya. Tetapi apa yang kita temukan di dalam firman Tuhan pada hari ini, bahwa ada sesuatu sukacita yang lebih besar lagi. Lasni rohana sumurung nasoboi di leho portibion, alai di pasahat di bata di tonga-tonga di parngolota. Ay molo mangula manang karejo hita gabe jupang akasinamoti tutulas marohat tadisi. Tetapi bagaimana dengan pengampunan dosa? Apakah itu bisa disediakan oleh dunia ini kepada kita masing-masing? Ido siende batado lasni roka nama noktongi di parade di tonga-tonga ni parangulota. Mau liate mamang do inang, mau liate ma. Ala na jonok kita tutuhani, ala jonok kita di bagasan rap dohot hatani Tuhani. Gabibu hita marlas ni roha. Asura dangalani di bagasan padiliat do hitaon. Mau liate mamang do inang tadok tu di bata. Nasay tahilala do nama sihol hita pajupang do Tuhani. Roh hita tu gerijawon masihol hita. Tuise masihol tu Tuhani. Ido kana ka mga kainang. Ido na masihol do hita tu Tuhana sa roh hita tu gerijawon. Ido. Unang pula may leleha mandoko ni hita. Masihol hita tu Tuhani. Jala tuani ma di bagasan sihol ni roha, jala di bagasan parjupangata sadarion nang diganup tiki tutuhani marhiti-hiti hatana gabi di sido hita boy maruji-ruji taringok tunguluon gabi di sido hita boy manada hadiriot tai gabi di sido hita makilala hagugu on nasumurung adong di paradi di bata di tonga-tonga ni parangulot tai. Itu nang pehacit nang peparir paru kilom natadupi adong dosongoni dongan dang ulo move on saya diingot angguna julu hami songono dudubahin namuran anggo nama buat todo madapo todo namuraan nejulu hami debain tinggal di perumahan odo hami dang diberingi mana situasi nadong main HP nggak berubah alani maul ni kondisi perekonomian dohot maul ni keperdalanan ni ngulu nggak berubah nggak gudang namoru ujungna seholan na tusi may mana mamereng dang diingot iba na be bohado perdalanan tujulonon
Jalada ngulu bibana marlas ni roha di tonga-tonga ni parangulun. Alanido di paadar tu hita marhita hiti jamita sadarion di saluhu nai unang gabe tartading di tonga-tonga ni parangulota madiori doho mangalului na rumikot natuk mangalehon las ni roha di tonga-tonga ni parangulota ganu marsada-sada hasangapon pangkat sinadongan doklan na asing nei toho mayadong toho may marpanupak tunadinggan di tonga-tonga ni parangulota alay dang sarupa arganilas ni rohatai molo jupang tasaluhu nai martibakon las ni rohatta molo jupang asini rohani tuhani disesa dosatai dang sadiyai naborha do turbukon sian pengalaman ni Raja David sahala namora go artana suk-suk sesude na dong di ibana alay dang sonang rohana dang sonang pikiranna alaniaha diingot imana adong dosana naso diokuhon ibana dope tu debata pola do didok di ayat tulu ai saleling hu hasipon dosaku reung do huli-huliku di bahen angguku ganu pari ai sai di dodoni tangamu do au aria dohok borngin jadi marsi do mudarhu songon di hama masa ni logo ni hari inilah pengakuan daripada Daud. Dia merasa yang lain yang dia punya itu belum menghantarkannya kepada suatu sukacita yang sempurna itu. Sehingga oleh karena dia sadar akan kehidupannya, akan dosa-dosanya, maka dia datang kepada Tuhan. Dia memohon ampun kepada Tuhan agar Tuhan memaafkannya, agar Tuhan memberikan kesempatan dan pengampunan atas dosa-dosanya. Inilah pengenalan diri itu, menghantarkannya pada suatu pertobatan. Dosa, pelanggaran terhadap perintah Tuhan yang akibatnya membawa dia sengsara. Dia mengatakan bahwa dia telah menyembunyikan dosanya di bumi dosanya. Ale ternyata saguguni-guguna ibana pe pabuni honi gabe hambar dosude parangulun nai ido didok dung dipabotohon ibana saluhu nahahurangan nai jupang hitama alus ni debata tu ibana diturpukon hupar rohai jala hupudai peho taringot tudalan sidalanamu huiring-iring peho dohot pamering ni mataku unang tungsongon hoda manang halode na soolo jumono tutuhani naik konde kokang ibana. Allah memberikan sebuah jawaban kepada Daud ketika dia menyadari dosanya itu. Tetapi Allah juga memberikan petunjuk kepadanya akan jalan kehidupan yang harus dia tempuh ke depan. Agar kehidupannya kembali dialiri dengan sukacita yang sempurna. Yang daripada Allah itu. Alania mangdo inang luar biasa do HP. Haburjoni Tuhan itu ngatungan nguluta. Sadalas ni rohana jut tahalupa hututu. Dilehon jalanunga di parade HP ima dihasisani dusat tai
Idu asa digenuk martangi yang hita dan lupa hita mengidu di tang yang tai. Ali Tuhan nasi maroham sama dosaku. Macari kok doi. Hasisaan ni dosa ikon marhiti-hiti pengorbanan doi. Imanang tahilala di bagasan anak na Tuhan Yesus Kristus. Ido na ditentang seorang tokoh reformator Martin Luther pada masanya yang mengatakan bahwa dosa itu bisa ditebus, bisa dimaafkan, bisa diampuni dengan memberikan uang. Membeli ada surat, maka dosanya diampuni. Oh, tidak demikian. Tetapi pengampunan itu diberikan kepada kita di dalam Yesus Kristus. Daud merasakannya. Allah memulihkannya. Allah mengampuni. Hina jorbu ni pangalahonai. Gebe di tiroi jala di dongani di batado ibana. Alani songo dia do hita mang do inang di tonga-tonga di parngolono molo tahilala tonga sini rohani di batana mangalehon las ni roha di hita saluna. Kalau kita sudah bersuka cita oleh karena penebusan yang dilakukan oleh Yesus Kristus, maka bagaimana kehidupan yang harus kita tunjukkan? Marilah Bapak Ibu Saudara-saudaraku semua, mari kita memasuki kehidupan kita yang baru. Kehidupan yang baru di dalam kesempatan yang baru yang Tuhan sudah sediakan kepada kita sekalian. Gabe halak na burju, gabe halak na sitong, gabe halak na tigor. Unang semula betu puri di bagasad dusay. Tarsongon halak naong martapian nga uli nga yas totu di jamot tonido dirina asa toktong iyas. Dan adong halak na mambay diri na nung iyas mula mo siya sa gabi rotak kotor dan adong. Tetapi dia akan pelihara, dia akan jaga itu. Maka disinilah kehidupan yang harus kita jalani bersama-sama. Mari kita tunjukkan Bapak Ibu Saudara-saudaraku, kehidupan kita adalah kehidupan yang senantiasa berjalan bersama dengan Tuhan. Aitung matsegudang dunoeng akapa bahenan dot akapa rangen atuk mabainita gabimada butuh bagasad dosa. Apalagi di zaman sinoengon, tung matsegudang do halak natarela jalan natarujun. Dang bui menguasai dirina. Lupa ibana marningo debata. Ujungna segudang akapabahenan na dot akaparangena dang suman be di bagasan lo meni rohani debata. Maka firman ini menghantarkan kita untuk berbahagia. Jangan lupa mengisi kebahagiaan itu di dalam kehidupan ini. Ta coba maju amang do inang mamereng. Mari kita ubah sudut pandang kita. Ada satu kebahagiaan yang lebih besar yang harus kita miliki kalau kita hidup bersama dengan Tuhan. Mari kita ubah. Kalau kita mengatakan bahwa sukacitaku, las rohaku, molo adongon on dan segala macam, mari kita ubah. Adung do pelas ni roha no marga sianisa luhutna. Ima molo toktong lohot jalamian hitarap dohot debata. Kebahagiaan kita di dalam Tuhan. Orang yang berorientasi merasakan kebahagiaannya hanya pada apa yang ada di dunia ini.
maka dia akan menikmati kebahagiaan yang sia-sia. Orang yang sampai melupakan Tuhan, mencari apa yang paling penting di dalam kehidupannya, hanya karena menikmati segala apa yang dia lihat, keindahan di dunia ini, maka dia adalah orang yang paling malang, yang tidak menikmati kebahagiaan yang sesungguhnya. Maka mari kita lihat segala sesuatu di dalam kehidupan kita ini sebagaimana Tuhan memberikan itu kepada kita. Mari kita sambut itu juga dengan rasa syukur kita kepada Tuhan. Barang siapa yang tidak berorientasi kepada kebahagiaan di dunia ini, maka dia pasti menunjukkan kehidupan yang bisa menjadi berkat juga kepada sesamanya. Ale mo holana berorientasi tu diri nasa diri dui bana se holana papungu-pungu ho dui bana to tu maol dui danguli gabi pasu-pasu. Seholana tu diri nei do turus disarihoni. Dang tarhonai ulu mangurupi halana asing. Ima. Tetapi orang yang merasakan itu pemberian Tuhan, dia akan bahagia, dia akan pakai juga untuk menjadi saluran berkat kepada orang lain. Mololomodo rohata marlas niroha hita saluhu na songon topi ini minggu tasadarion marletare hita nina. Bersuka cita. Maka jalan satu-satunya adalah kedekatan kita hanya kepada Tuhan. Ay namaulan nama benlas ni rohon, moloholan patokata tusudi na berorientasi di Portiviodo. Namaulan. Saya dicoba halak do asa uli bana tarida di bereng halak heranalas rohana HP dang adong lapatan na godang do halak saya dipikir-pikir ya karena dau akan narwa akan nasodinggan marsura-sura nasopatut ujungna ke bidang adong lasni rohana aung do songoni ulido berengon rupana ale seholana becut jala seholana murhing dang adong tarida lasni roha disi apalagi molununga songoni baun rupani pas-pasat do tong murhing muse arang binoto be songo de bentukna kita lupa ada sesuatu hal yang lebih besar yang harus kita miliki di dalam kehidupan kita ini. Alani tapatuduhon mamang do inang mololas rohatta tapatuduhon ma jangan kita mau menjadi membawa beban yang begitu berat. Tetapi rasakan dan lihatlah Allah yang peduli senantiasa di dalam kehidupan kita. Marilah kita juga datang kepada Tuhan. Mengatakan Tuhan bentuklah diriku. Supaya menjadi pribadi yang seturut dengan kehendak-Mu. Agar sukacita itu menjadi tinggal di dalam kehidupanku. Mari. Bapak ibu saudara-saudaraku sekalian, marilah memiliki hidup yang bersukacita. Kristus Allah sumber sukacita kita. Molo tabereng adong halak ju rohata mamirengi ingok may ingok ma pambehenan nay nasopatut nasodenggat tuhita alai pasahat masudi itu Tuhani. Asa ibana natuk mengapusi rohatai. Memulihkan hati kita itu.
Barangkali kita sekarang mengingat orang-orang yang ada di luar sana atau mungkin juga ada di dalam ini yang menyakiti hati kita. Oh, boleh-boleh saja. Tetapi jauh lebih indah bila mana hidup kita ini saling memaafkan, sebagaimana Kristus juga sudah memaafkan kita. Ay borakdo, molo seta sippan suguni rohai borakdo. Jangankan melihat orangnya, yang mirip sama dia pun kita tidak suka. Jangankan melihat orangnya, yang mirip dengannya pun kita tidak suka. Pitor gabelam rarak mamuse, akan asing tapi kiri di bagasa rohatai. Alanido, mula mahita tutuhani. Dijakod dohita. Masa ini adalah masa untuk memanggil kita datang kepada Tuhan. Seperti nas epistel tadi, yang satu yang hilang itu amat berharga di hadapan Tuhan dan dicari untuk kembali kepadanya. Mulak tu Tuhan. Om matong pangiduan nami hati tunga dong ruas ni huriaon. Apakah di sini atau bukan di sini juga? Kebetulan HKBP Batam tahun ini adalah tahun jubileum. Pesta emas. Atik tunga dong dope ruas ni huria. Na di bagasan parmahanion ni huria. Mulak ma. Tinggalkanlah yang lama. Datanglah kepada Kristus. Manopoti dosa. Atik tunga dong aka pambahenan nong salpui. Nong gabi salah. Nama korhon na sudinggan. Di tonga-tonga ni parhuriota. Anggiat di tiki jubileum di bulan Desemberon. Dangadong beruas ni huria yang tanda kutip dalam status ruas parmahanium bedau. Tetapi sudah menjadi jemaat yang dipulihkan karena mereka datang kepada Tuhan. Ini juga yang menjadi tugas kami, para pelayan-pelayan Tuhan di gereja ini. Mari bersukacita, marlasini roha di dalam Kristus, di bagasa Tuhani, di paradido na duminggan di tonga-tongani parangulutai. Amin martangi yang mahita. Di bata jahuba manami na marhabang sa di banua gijang. Mauliate madiho Tuhan na mamasu-masu jalan na mga ramoti hami. Di bagasan minggu nami sa darion nunga bongot nami tu bagas joromi. Jalanunga taruli hame di hatam. Asa gabi ngulu na marlas ni roha mangulu namion di bagasan ho. Terlubi tahe jupang pasu-pasu na siyan ho. Ala di sesa ho sude dosa ng hasalaan nami. Ajari ng hami ali Tuhan. Molo nunga hujalo hami. Asini roha na siyan hoy. Asa hujamoton hami may. Marhiti akaparangi nami. Asa ture dia dupamu na badiyai. Suan mahatami diganu roha nami be. Asa marurat jalamar parbue. Pasu-pasu sude ruas ni huriami. Napungu di bagas joromon. Manang na di bagas nasida pe. Asi maruham. Ramoti ma. Dia kana marsak. Namarsahit. Pargugui jala dongani. Dia kana sodapotan kerejo. Asi maruham. Sehoma na mangalihon parkerejuan tunasida. Dohot na di bagasan nakapar kerejo pe nasida li Tuhan ramoti jala dongani ma. Tuho masaluhut na hupasahat hami sudi akapar ngulun ni ruas ni huriami. Asa pasu-pasu ma. Terlebih tahe na di bagasan persahiton. Na di rumah sakit manang na di bagasan pemulihan di bagasan nasi debi. Imasi Alfredo Pajahitan. Inang nyonya si Rait buru dulu saribu. Inang nyonya nenggulan buru butar-butar. Amang hasi manukalit.
inang nyonya hutapea burlumban gaul, amang liston si hombing, dohot inang nyonya sintua beo pusunggu, di bagasan sihol ni roha dunasi dali Tuhan, paimahon pasu-pasum nang padongan yomu di hamamalum ni sahiti, tong topo manasida, dapat tom manasida manang di dia nasida nuaing, lehon pos ni roha, patugu nang pakiremon nasida, jala pasahat maha mamalum itu nasida, asa sumuang musegugu nasida, jala las roha nasida di tonga-tonga ni keluarga, nang mamuji pasangapon guar munabadiyai, mau lihat ma Tuhan, asiroham, sisa dosa namin nagudangi, marhite Kristus, martangi yang hami tuho. Amin. Mari dimahita laus tapasah ma peliata.
tatangnya ko mapelya tato di bata martangi yang mahita. Ali di bata amana mina di banua gijang hodo haroroan ni salut sileho-leho na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masiana ni lehomitu hami pelen nami tuho, say jalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ho parhasya kami pelenon patibulhon harajomu, di tunga-tunga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hite tordim, asalam hutadhami gudang ni silun lehomitu hami. Asalam girgir hami madok mo lihat tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang saya penarbadia maguarmu sero maharajaumu sesauk molo menoroham di banu tongon songona di banua gijang lehon matuhami sadaron hangulat siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togi untuk pangunjunan palua mahamisian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Horas madihita saluhuna selamat hari minggu masian hame sudi pelayan minggu manugoton.